Oke, kali ini lagi ada di Alam Sutera ya, tepatnya di Pacific Garden. Ya, di sini saya melakukan proses penambahan RAM yang tadinya 8 GB ditambah 16 GB bisa menjadi 24 GB selagi laptopnya kuat dan bisa ya. Oke, di sini di Pacific Garden ya. Jadi saya ini bisa dipanggil kemana aja, bisa ke daerah Alam Sutra, Bintaro, BSD, Tangerang dan sekitarnya. Buat yang mau konsultasi, tanya-tanya dia dulu, nggak apa-apa ya. Nanti kita bisa janjian ketemuan di mana, bisa langsung gas. Oke, untuk RAM-nya sendiri ini dari sisi klien dia sudah nyiapin, sudah beli sendiri. Jadi tinggal butuh jasa pasang aja ya. Karena di sini kami fleksibel ya. Bisa jasa pasang aja, bisa jasa pasang berikut dengan RAM-nya juga. Ya, pokoknya fleksibel. Konsultasi aja dulu ya. Penambahan RAM 16 GB satu keping ya. Oke, jadi laptop ini sudah ada 8 GB satu keping, ingin ditambah satu lagi 16, jadi 8 tambah 16 untuk laptop ThinkPad ya. Nah, ini untuk RAM-nya, kliennya dia sudah bawa sendiri dan di sini jasa pasang only. Kita lihat laptopnya bisa atau tidak 16 tambah 8 ya. ThinkPad series. RAM-nya sudah terpasang 8 tambah 16. Total RAM-nya yang sudah kebaca di sini ada di 24 GB. 24 GB ya. Oke, gitu dulu untuk dokumentasi kali ini. Buat yang mau konsultasi bisa langsung chat WhatsApp di kontak deskripsi ya. Stabiliscom menyediakan layanan jasa setting jaringan mulai dari mikrotik, router WiFi, LAN, server, dan perangkat jaringan lainnya. Konsultasi bisa langsung menghubungi IT kami pada 0851 6281 6201.